ŋayi limurrnydja waŋgany dhaku djukurrpa nhäŋa the discrimination. Discrimination nhäŋa the waŋganydja banha anaŋ gutjupaŋgu wo group-ŋuru banha nyundun djiŋu rapu-djumanany. Ga nhäŋa the nyurra djiŋu aṉaŋu banha nyurra aṉaŋu ŋaranyi, ga gutjupaŋgu banha nyundunydja maḻakuṯuŋun mätjunanyi baludhana banha, nhä banha aṉaŋ wiyaŋgu biyanbaŋgu. Ŋayiku djukurrpa nhäŋa the discrimination ŋayiku ŋaranyi ŋayilu aṉaŋu. Ŋayilu muŋaṯu shop-kurru bitjaŋu. Ŋayilu shop-paŋ ga baṯaniŋi balupany worker-riny ŋayiny yalpmankun dhaku. Ŋayilu rawa mulu baṯaniŋi. Ŋayilu waŋgaŋu baluny, nyurra yalpmaniny gutjup djuṯa, ga ŋayilu nhäŋa the rawa balani ŋayilu nhäŋa bala ŋaraŋi. Ga manymak balu worker-riŋu banha balula banha balu ŋayiny waŋgaŋu, baṯala, ŋayilu yalpmaniny nhäŋa the gutjup djuṯa baludhana nhäŋa ŋalya-dharrpaŋu. Balu alatji waŋganha wiya ŋayila, manymak balu kulini ŋanana aṉaŋu banha djiŋu label-aŋuwan wiya banha gutjup djuṯaŋga. Nhäŋa the kurra wrong, balu rapu-djumana ŋanananya aṉaŋu djuṯa ŋanana guṉḏarriŋu. Ŋayilu mulapa bikarriŋ manymak balumba. Ŋayilu balanya waŋgaŋu, nyundu may, nyundu ganyila, ŋayilu wandinyi ganyila. Security ŋalya bitja ŋayilu gurru ga ŋayilu balanya bikarriŋu. Ga police-mana ŋalya bitjala ŋayinya banha witiya nhä bikarrinhaŋ garriŋ. Ga manymak banha balu nhäŋa the alatji kurra law gaṯndan. Guwarri ŋayilu shop balu garra ankula baṯani, ŋayilu bikarriny dhaku wiya, ŋayilu balanya djukurrpanya waŋgaŋu. Ŋayilu alatji waŋganyi balunydhanany shop-paŋga banha worker-ŋulinyi, nyundu djan ŋayinya nyakula wandinyi, nyundu djan wrong mulapa. Nyurra djan law nhäŋa the gaṯndanany. Ŋayilu first ŋalya bitjaŋu. Nyurra ŋayinya yalpmarra first, ŋayilu nhäŋga ŋaraŋu gutjup djuṯa guwarripaŋga. Ga nyundu yältji, nyurra yältji balanma alatji. Ga nyundu yältji waŋgaŋu shop-paŋga banha worker-riny. Nhäŋa balanya djukurr balu nhäŋa the ŋayi wiyarriŋu. Nyundunya gutjupaŋgu guṉḏa balani, ga nyurra lawyer-ŋa waŋgama, o riŋaman gula nhäŋa the Anti-Discrimination Commissioner, free nhäŋa balanya, 1800 813 846.